Giyé de haliya Amerikar zekkán Kongres Palimen asé, yíanor mazé uggúa bodda miting óiye. E miting íbar mazé Donald Trump e laráir zeggúa thiañ asé, íbaré baráibolla bóliyoré rikues goijjé. Zeén néki Amerikar zeggúa bajet táke íba hár bosór accíl de 22or mazé 700 biliyon. Ekófor mazé Donald Trump e muúntu laráire aró zari rakíbolla bóliyoré 1.15 triliyon thiañ maiggé. Tóile Kongrese yíanor bil aijjó fas nógoré kiyá? Kongrese hoitó saádde ki yíantu añára ze súlor mazé Afganistán loiyóre larái goijjílam, Irak loiyóre larái goijjílam, yíayo añáráttu ebbe homor mazé 15 triliyon thiañ hóssa óiye. Yíanor laf añáráttu kissú noó. Yíayo Kongrese hoitó saádde ki, añára 1 triliyon thiañ di fariyúm de yíanor honó Donald Trump ore wada di nofariyúm. Sóiya, Donald Trump e laráir zeggúa bajet asé, íbaré baráibolla bóliyoré saádde. Yíanor fisé eén óit fare de Iranor uore aró bodda hámela óibo, eén óit fare de Iranor etékor zoriya Arob decór mazé becá-becí cisbís ókkol luksán óiye ziín kinibólla bóliyoré. Ar torfóttu Iranor zeggúa UN embasíthar asé, Amir Saidi Irabani, íbaye ekkán letar lekíyoré United Nation or mazé di feçáiye. E letar yíanor mazé íbaye yían furuf goijjé de USA ye ebbe homor mazé 42 cánor uore 42 bar foijjonto bayolecon goijjé. Ze súlar lótiyoré Iran ar de US or mazé zeggúa negosiyecon óiye íbar. Ar torfóttu Donald Trump e ehón Arob decór modot loiyóre Iranor mazé zobini larái sáplai goríbolla bóliyoré báfer. Tói yíantu óde Iranor uggúa lidar íbaye hoitó saádde ki, honó ottór mazé USA ye yían báfi nofaribóu de, Irane ítarallá bóliyoré ki zal bicáiye de yían, Irane ítarallá bóliyoré ki torika gorí raikké de yían. Ossó zodi US or ze hodún militeri fors asé, íin Iranor mazé gólito saádde óile ói, Iranor mazé góli faribóu de Iranottú neeli nofaribóu. Iranor mazé gólibou de ziañta Iranottú neelibóu de mora. Hone hoódde yá, IRGC r ze hodún lidar asé, komendar asé, ítara hoitó saádde. Donald Trump e zekkán niyot gorér yían US or militerir forsor hoborstán bonibóu eén hoitó saádde. Ar torfóttu Iranor mazé ze hodún drun estemal gorér Amerikaye, e drun íin óde Amerikaye Iranottú saáiyoré seim dizain óde Iranor dhíkka drun Iranor uore estemal gorér de. Éilla hokkán drunoré Irane intarsep goríyoré fúçai di felaiyé hoódde. Amerikattú ziín marer Iranor uore, íinor nam óilde ki Lukas. Tói ar dhákottu Iranor bútore Amerikar ze hodún faitar jet asé, F-35, íino uredde dahá zar eén hoitó saádde. Eké foto óde Irane hoitó saádde ki, eké foto óde eer straik añárar uore pilin loiyóre gorédde óile, faitar jet loiyóre gorédde óile, giyé de kéfor díkka íinoré óde añára zali di félaiyum. Añáráttu éilla sistem asé, Irane hoitó saádde yá. Añárar mizail kepabilitis aijjó foijjonto strong asé. Añáráttu aijjó foijjonto becá-becí mizail asé estokor mazé. Íin loiyóre añára faitar jet íinoré nicána goríyum, eén hoitó saádde yá. Tóile yián loiyóre añára kéyal gorídde US ar de Iranor zekkán ferecani asé, yían zetóto barédde asé, homedde nái. Zeén néki onorá soóiya, Arob decór mazé hoilla goríyoré Irane drun ar de mizail loiyóre eték gorédde. Cúkuriya, aziyar vidiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.